Аилацәажәара еиҿкаан Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аԥшьгарала. Аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Кациа иҳәеит, аиод азымхаразы ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа шыуадаҩу. Шықәсқәак ҵуеит ЮНИСЕФ ари апроблема иазкны аҭҵааратә усурақәа мҩаԥнагоижьҭеи. Уи алҵшәақәа рыла еилкаахеит, игәаҭаз ашкол хәыҷқәа рҟынтә 95% аиод азымхара шрымоу. Баҭал Кациа иазгәеиҭеит, амшын азааигәара инхо мамзаргьы ашәырқәа, афеихәа, ахәырма зфо уи ачымазара рыхьуам ҳәа иҟоу агәаанагара ииашам ҳәа. Иҟоу ауадаҩрақәа раԥыхразы ҳтәыла ауааԥсыра рыфатә аҿы аиод злоу аџьыкахыш рхы иадырхәалароуп. Иахәҭаны иԥхьаӡоит ачадраҿы ус еиԥш иҟоу аџьыкахыш ахархәара. ЮНИСЕФ ахаҭарнак Андреи Тулисов далацәажәеит аиод азымхара ауаҩы ишиныԥшуа, аиҳарак уи шәарҭоуп ахәыҷқәеи зцәа зтәым аҳәсеи рзы. Аиод змоу аџьыкахыш ауаҩы еснагь идикылозароуп, убри аан уи ицәеижь иаԥырхагахартә еиԥш мыцхәы изыфом ҳәа азгәеиҭеит. Пицундатәи ачазауад аиҳабы Роман Бениа еиҭаиҳәеит ачаӡраҿы аиод ахархәаразы аԥышәа еимдаразы Белоруссиа иҟазаара аамҭа иалагӡаны иибаз атәы. Аиод азымхаразы ачымазара аиааиразы 10 шықәса инареиҳаны ачазауадқәеи акрыфарҭақәеи рҿы зехьынџьара аиод злоу аџьыкахыш рхы иадырхәоит, убри аан уи афатә ахаҭабзиара агьама ирныԥшуам. Аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны ачаи аиҳабы Нугзар Агрба иҳәеит, аиод змоу аџьыкахыш ачаӡраҿы ахархәара иалагар, уи ачахә иахьынӡаныруа шеилкаатәу. Иазгәаҭеит, ус еиԥш иҟоу аџьыкахыш ахархәаразы ицәырҵуа азҵаарақәа зегь ҳасаб рзуны ишыҟаҵатәу. Егьырҭ ачазауадқәа реиҳабацәа уи иадгылеит. Ачахә аҟны, ҳәарада, ари макьана цқьа иҭаҳамҵаац, аха аџьыка аиод злоугьы, аиод зламгьы рыхә еиҟароуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Шаҟа цо аџьыка ари ачаӡраҟны, уиаҟара аџьыка аиод злоу ара Аԥсны иҟаӡам. Убри аҟынтә иахьа иаҳҳасабит абри еилырганы, шаҟа ҳҭаххо гәаҭаны, Аԥсны ача иааргараны, нас ҳара еихшаны, ачазауадқәа рҟны иганы, абри ача иалаҵаны, абри ажәлар ирауртә еиԥш, ажәлар рҟынӡа инаӡартә еиԥш абри ҟаҵатәуп. Аиод злоу аџьыкахыш ачаӡраҿы ахархәара макьана иӡбам зҵаароуп, аха иҟоуп амедицинатә гәаҭарақәа, аиод азымхара ачымазара ҳтәылаҿы иҵарны иқәгылоу, иаарласны зыӡбара аҭаху зҵаараны ишыҟоу. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.